teman-teman, hari ini aku mau pegang slime lah. Dan bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah baby oil yang sudah lama dan ini yang masih baru dan mau dipakai. Lalu ada instok clear yang 5, warna yang cantik yang terlalu banyak, dan alat untuk aduk. Jadi kita sekarang let's start. Pertama aku mau tumbuk virgulnya secukupnya. Ya, jadi kita tumpahkan secukupnya. Maaf kalau kereta itu kayak itu sama video dengan yang jadi dia perlihatkan ya. Jadi kita tumpah semuanya karena masih ada yang lain, tapi yang lain jangan dulu ditumpah semua atau gini ya, segitu saja. Boleh kalau nggak pakai ini, baik kalau langsung itu pasti jadi kering biar ada ya. Dia dulu dia itu sudah mengkumpah sampai sudah merata gitu. Aku nggak bisa lihat dan begitu putih-putih. Jadi karena itu aku nggak bisa lihat. Lalu kita tumpahkan pada sabun. Tunggu ya, aku mau ambil bioreto sabun. Nah, tadi aku sudah matiin karena nanti diulang. Habis ini sabun, sebenarnya aku mengikuti waktu itu yang aku beli dari Jakarta baslengku. Tapi kalau sabunnya kurang, tambah ya, cukup banyak. Gitu saja. Jadi biar terlihat itu sudah suka membalik. Nah, sekarang aku mau kasih jam 12 lah. Jadi kita pertama saja ya. Ini kalau lengket tinggiin. Terus dari tadi aku nunggu sampai lengket ini sedang lengket. Jadi ya aku suka sekali. Nah, jadi kan lucu banget. Tunggu ya, aku mau kasih tunjuk cara membuat slime. Cara main slime. Pertama-tama kalian gini-gini. Kalau ya nggak lengket, kalian ditanggung lengket dan ambil supaya ini sudah lengket. Kalian gini-gini. Ini. Gitu ya. Kalau masih lengket di tangan, taruhin dulu. Lengket di barang-barang. Kalau lengket segitu, nggak. Kalau gini nggak lengket, kita taruhkan saja. Coba.